Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ass-agini, ay atmaten, ad ken-nawi toujours ar tmurt n Leqbayel. Ass-agini, ad d-nehḍret f tmacahut n Lalla Xdiǧa, neɣ la légende n Lalla Xdiǧa. Mačči d tarix n Lalla Xdiǧa. Akken i d-ḥekkun fell-as, tusma ayen i s-yettamnen lɣaci-nneɣ kan, ɣef ara d-neḥku. Lalla Xdiǧa, ay atmaten, teẓram, d tin imi fkan isem i tqacuct tameqqrant n Ǧerǧer i yellan ɛlayet f nnig lebḥer s 2300 lmitrat. Bien sûr, qwat fell-as tmucuha i d-ttawin yimdanen deg zzman uɣbir ɣer da, i d-ḥekkun deg wa ɣer wa, d ayen ara wen-d-neḥku ass-agi, tidyanin neɣ timucuha i ɣ-d-iwwḍen ass-agini, ḥekkun-tt-id f Lalla Xdiǧa. Nnan-d belli Lalla Xdiǧa-yagini tesɛa lberhan ameqqran, neɣ akken ad d-inin s trumit, le pouvoir surnaturel, neɣ lmuɛǧizat i tesɛa Lalla Xdiǧa. Tigi i ɣ-d-ittawḍen, bien sûr, d tidyanin i s-ittamnen lɣaci zik-nni, ass-agi ad t-id-nebder akkit amek i ttamnen. Nnan-ak Lalla Xdiǧa-yagini, taddart Ibelbaren, ur ẓriɣ ara la prononciation exacte makkagini, deg la commune, bien sûr, n Sḥariǧ, i ibeɛden, bien sûr, 60 kilomètres f la wilaya. Bien sûr, f ccerq n la wilaya. Nnan belli asgi tella Lalla Xdiǧa d tilemẓit, tkess lmal. Nnan-d tetter iman-is, bien sûr, s transformer, tettuɣal d ibiḥu neɣ d uccen, tettɛassa taqeḍɛit-is lmal. Qqaren diɣen, tezmer ad texdem lecɣal, ama ad teẓḍa uẓeṭṭa, ama akka ad teẓḍ aẓeṭṭa, neɣ ad tesseww lqut, neɣ ad tebri irden, neɣ ad teẓḍ irden, akken neqqar s teqbaylit. Nnan-ak annect-agi akk tezmer ad texdem, mi ara teqmec allen-is, ad iḍru kra dagi, ad ddmen idammen-nni, ad iḍru kra dagini, i d-neḥka akka, lexdami-agini i yellan akkagini, bien sûr, akka i s-ittamnen. Nnan-ak, yiwen wass deg wass n ssuq, ikker yiwen umdan n taddart-nni-ines, iruḥ s leɛqel, iṭṭfer Lalla Xdiǧa-agi s leɛqel, s tuffra-ines, bien sûr, iṭṭfer-itt almi d andi i tkess akkenni lmal-is. Lɛebd-agini, amdan-agi n taddart-is, d lɛebd i yellan, bien sûr, iḥemmel, amek ara d-tiniḍ, il est très curieux, amek ara d-tiniḍ s trumit. Asmi tt-iṭṭfer s deffir-nni iɣawen, s leɛqel, akken ur t-id-tẓerr ara, asmi tewweḍ ar tferka n daglas, yeẓra lḥaǧa yessewhamen, i t-yessewhamen mliḥ. D acu i yeẓra umdan-agini? Yeẓra, yenna-yak, Lalla Xdiǧa tesrafeg deg yigenwan, ini-ak almi tewweḍ ar tqacuct n temguṭ. Tamguṭ-agi, bien sûr, tura i isersen lemqam-agi-ines, i yellan ar tura. Taqacuct-agi i isemman akka, bien sûr, ar yisem-is. Bien sûr, d acu i yeẓra uqbel ad tesrifeg, yeṭṭalay zik-s, taqeḍɛit-is iɛuss-itt yiwen wuccen. Teǧǧa, bien sûr, uccen i tqeḍɛit-is, iɛuss-itt, taqeḍɛit-is, bien sûr, lmal. Après, iɛawen tesrafeg asufel tqacuct-agi-nni n temguṭ, i yellan, bien sûr, nnig lebḥer s 2300 lmitrat nnig lebḥer, i d-izgan, bien sûr, taqacuct-agi i d-izgan n Ǧerǧer, i isemman s yisem-is actuellement, i fkan-as isem n Lalla Xdiǧa. Bien sûr, amdan-agi-nni, imi d-yuɣal ar taddart-is, asmi i yewweḍ inek ɣer tejmaɛt, yeḥka-d i lɣaci n taddart-nni-ines tadyant-agi-nni i yeẓra akkagi-nni, yessewhamen akkagi-nni. Bien sûr, yeḥka-yasen-d kra dagi s les détails akken i yeẓra. Après, imdanen n taddart-agi, asgi i slan i teqsiṭ-agi i d-yeḥka umdan-agi-nni, kkren amek ara xedmen, azekka-nni, kkren ṭṭfaren akkit, parce que taddart akk teṭṭfar deffir Lalla Xdiǧa, bien sûr, s tuffra, bac ad s-teqqnen, tusma, bac ad s-ssurin, est-ce que amdan-agi-nni d tidet i d-iqqar, neɣ d lekdeb, bac ad assurin. Asgi i wwḍen yimdanen-agi-nni n taddart-agi-nni ar umkan, ar tferka n Lalla Xdiǧa, akken i sen-d-iḥka umdan-nni, ẓran s wallen-nsen tidet. Ẓran belli ayen i d-iḥka umexluq-agi-ni d tidet. Après, deg wass-nni, iẓra akken taddart annect-agi-ni yeḍra zdat-sen, kkren après tamguṭ-agi taqacuct deg udrar-agi n Ǧerǧer. Ass-nni i d as-fkan isem i tqacuct-agi-ni, isem-agi n Lalla Xdiǧa. Après, deg wasmi teṭṭef isem-agi-ni, imi ɛawen i tqacuct-agi isem, ass-agi après i temmut Lalla Xdiǧa, kkren yimdanen-agi-ni, tekker taddart-is, tebna dinna taqerrabt neɣ ad d-tiniḍ lemqam f yisem n Lalla Xdiǧa, uɣalen ttẓurun-t-id lɣaci i yellan ar ass-a. Ḥekkun-d diɣenna belli Lalla Xdiǧa-agi ur tzeggej ara, ḥaca ma tuɣ yiwen i yellan yesɛan lberhan am nettat. Yiwen wass, yenna-as, yusa-d yiwen wergaz bac ad tt-ixḍeb. Bien sûr, bac ad tt-ixḍeb umexluq-agi-ni, ibeggen-as-d ula netta belli yesɛa lberhan. Nnan belli iruḥ ar yiwet teẓgi dinna, ini-ak yewwi-d tizdemt deg yesɣaren, au lieu ad tt-id-icudd ini-ak s imurar, ixdem akkagi, icudd-itt-id s izerman, yewwi-d après tizdemt-nni i d-icudd s izerman, yewwi-yas-tt-id i Lalla Xdiǧa. Ipruvi-yas-d après, asmi yeẓra akken Lalla Xdiǧa ipruvi-yas-d, dɣa yuɣ-itt umexluq-agi-ni, s wayagi d-iqqim yisem-agi-ni, qqaren-as après i wergaz-agi-ni, Bu Leḥmel Izerman. Nnan-ak imi zwaǧen, ini-ak d acu, msɣamen lmeɛahda, Bu Leḥmel Izerman-agi-ni d Lalla Xdiǧa, win yemmuten zeg-sen d amenzu, ad rren axxam-nni-ines d lemqam f isem-is, bien sûr. Dɣa yeḍḥa-d temmut Lalla Xdiǧa d tamenzut, dɣa xedmen-as axxam-agi-ines, rran-t d lemqam. Ḥekkun-d daɣen fell-as yiwet tedyant nnaḍen. Ini-k tella yiwet twacult akkenni, imi qqaren, bien sûr, At Leḥsen, ini-k At Leḥsen-agi-ni, tawacult-agi, tafamilt-agi, ini-k xedmen deg Lalla Xdiǧa-agi lbaṭel. Ini-k ttakren-as lfakya deg tferka-s, ini-k mi ara tefser iceṭṭiḍen diɣen ad s-ten-akren. Après, sin imi s-xeddmen annect-agi akk merra, lbaṭel-agi-ni, ugin ad ḥebsen. Ini-k texdem akka Lalla Xdiǧa, ini-k tedɛa ɣer Rebbi, tedɛa-yasen. Tedɛa-yasen, ini-k i tfamilt-agi-ni s neffu, belli ad tenfu, ad sen-d-ifk Rebbi kra n ssebba, ad tenfu, s ara nfun dinna deg taddart-nni, ad ruḥen ɛla bɛad, anda i tusma, bac ad tethenni deg-sen. Ini-k après, deffir n ddeɛwat-nni, yiwen wass akkenni deg wussan n Rebbi, akken i qqaren s teqbaylit, nnan-ak tewwet-d yiwet tagut taberkant daxel uvilaj-nni-nsen, ini-k almi i yuɣal wass d yiḍ, ini-k almi xelɛen akk yimdanen-nni i yellan daxel n taddart-nni, xelɛen At Leḥsen-agi-ni, kkren amek ara xedmen, ini-k hujren, ini-k ar lkuṭi nnaḍen, f lkuṭi nnaḍen n Ǧerǧer. Bien sûr, ar lkuṭi n Ǧerǧer, lǧiha, ini-k, lǧiha-nni n At Yanni i yuɣalen. Ini-k, d'ailleurs, mazal-aɣ ar tura, ini-k, yiwen uvilaj dinna deg At Yanni i irefden isem-agi-ni n At Leḥsen. Tura ad nuɣal ar ṣṣeḥ, tusma mačči d la légende, ad nuɣal ar ṣṣeḥ, am akka tzemreḍ ad d-tiniḍ d l'histoire, ayagi-ni i iqerben i tusma ar ṣṣeḥ, ad t-id-neḥku. Qqaren-ak belli Lalla Xdiǧa-agi-ni d yiwet tmeṭṭut i iṭṭfaren ddyana, d yiwet tmeṭṭut, yenna-yak, i yettawin lxir, d tameṭṭut i iheddren ala ɣef lxir, d tameṭṭut, yenna-yak, i iferrun timsal gar yimdanen, neɣ gar lɛerc d wayeḍ, neɣ gar taddart d tayeḍ, neɣ gar lfamilya d tayeḍ, ini-k d tameṭṭut ixedmen lxir ameqqran, i ixedmen leṣlaḥ ameqqran. Tameṭṭut diɣenna yesseḥfaḍen abrid n ddin i lɣaci, neɣ abrid n leṣlaḥ, akka ara d-nini s teqbaylit. Llan mam wigad i d-iqqaren, ay atmaten, belli tameṭṭut-agi diɣenna tennuɣ acengu urumi. Am nettat, am Lalla Faḍma n Sumer. D'ailleurs, qqaren-ak Lalla Faḍma n Sumer, d nettat tesɛa-tt yiwen n uẓar. Lalla Faḍma n Sumer daɣen, ay atmaten, d l'histoire, tessnem-tt akkit, meɛna yiwwas ad d-nuɣal ar ɣur-s, ad d-neḥku tadyant n Lalla Faḍma n Sumer diɣenna. D acu, ay atmaten, ur neẓri wara aniwa lweqt i tɛac Lalla Xdiǧa-yagini. D les légendes kan i ɣ-d-yettawḍen sya u sya, yal yiwen amek i d-ihedder. De toute façon, ulac lemqam di tmurt n Leqbayel, am lemqam-agi n Lalla Xdiǧa neɣ lemqamat nnaḍen i yellan mebla ssebba. Yella toujours win i yellan, axaṭer zik Leqbayel neṭṭlen lɛulama i sɛan, neṭṭlen wigad lmuṣliḥin i sɛan, ama d wigad i yellan ṭṭafaren ṭṭariqa taṛeḥmanit, taṣufit en général, akk deg le territoire, ad d-nini deg le territoire nord-africain akkit, yiwwas ad d-neḥku akkit sya u sya, akkit ad d-nawi tidyanin sya u sya, ma la d-tebɣam tiqsiḍin akk merra, ad awen-d-rnuɣ yiwet. Tura, nekkni s Leqbayel ttaken mliḥ azal i lɛilm zik-nni, mačči am tura. Après, lɛulama-yagini mačči lɛulama n ddin kan i yellan. Ama am di teswiɛt-nni l'université imar n Bgayet deg lweqt-nni Ḥemmadiyen teččur d lɛulama. D lɛibad i yesɣaren, bien sûr, ama d ddyana, sɣarayen les mathématiques, sɣarayen la chimie, sɣarayen l'astronomie, lɛilm-agi igenwan, ulac lɛilm ur sɣiren ara. D'ailleurs, même tusma deg les maths, aṭas i d-nerni les maths, même leḥsab actuel-agi i ḥettben akka lɣaci. Dagi di Bgayet i d-ifaq, même zéro dagi deg Bgayet i d-yettwaxlaq, zik les maths ur sɛin ara zéro. Après ad nuɣal ar tedyant-agi, amek i yeffɣent les maths d wayen nnaḍen ar l'Europe, dagi si Bgayet, d yiwet teqsiṭ annect-ilit, bien sûr, ma tebɣam ad d-nuɣal ɣur-s, yeɛni ad d-nessekfel akk leḥwayeǧ-agi, ncallah. Axaṭer tura, k'i nṭalay akkagi ɣummen akkit ttarix, ffren akkit i tusma amezruy merra. Nekkni d acu i ccɣel-nneɣ, ncallah ad d-nnadi akkit ad d-nessiweḍ amezruy win ur t-iẓrin ara, amezruy akkit i yettwanṭlen, ad t-id-nessekfel, ncallah. Ad tsemḥem fell-i, kettreɣ fell-awen. Tura nkemmel tadyant-nneɣ. De toute façon, Lalla Xdiǧa, ay atmaten, d tameṭṭut i yesɛan azal ameqqran, i yesɛan leqder ameqqran, i yesɛan lhiba. Mazal ar ass-agini teǧǧa-d isem-is. D tameṭṭut i yuɣalen plus qu'un mythe, akken i qqaren akkenni s trumit. De toute façon, lemqam n Daglas d ayen teẓram ar tura existi. Ad ttẓurun-t-id medden, ttẓurun-t-id sebɛa larebɛat deg useggas, sebɛa larebɛat yemseḍfaren deg useggas, général yulyu d ɣuct, neɣ ad d-nini juillet d août. De toute façon, am lemqamat nnaḍen, ttruḥun yimzuyar, ama d taddart-nni, ama d iberraniyen, ad ttẓurun dinna, ttnusun deg yiḍ-nni, ttheggin ttbiyita, xeddmen ttbiyita akken i qqaren, neɣ zzerda yal lǧiha amek i s-qqaren, nekkni qqar-as ttbiyita. Seg wayen dinna, xeddmen iseflan, setten lɣaci, ama d wigad n taddart-nni, ama d imzuyar i iruḥen sya u sya. De toute façon, ɛawen-as kan, zellun akraren, bien sûr, d iḥuliyen, iseflan aya, xeddmen ttbiyita, am akken i xeddmen deg lemqamat nnaḍen, deg tella, mazal-itt ar ass-agini, mazal-itt isem n Lalla Xdiǧa-yagini, teṭṭef-it tqacuct-agi deg udrar-agi n Ǧerǧer, yerfed isem-is. De toute façon, tagi aql-aɣ neḥka-tt-id, bien sûr, d la légende, d ayen i s-yettamen lɣaci, d ayen i ɣ-d-iwwḍen oralement. Yiwwas deg lehna, ma nufa-d kra l'histoire fell-as exact, ad tt-id-neḥku. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Nessaram teɛǧeb-awen. Neǧǧa-yawen lehna d talwit.